Hallbederle un schön, dass ihr widder do seid zu Timberborn. So, da la. So, was is, der braucht schon seit einer Stunde oder was. So, da wird jetzt noch und noch alles fertig. Aber Brote haben wir eh kein Problem. Aber wir haben jetzt halt richtig gute Produktion. Wir haben jetzt halt Brote, gegrillte Teichrosen, Kartoffeln, Karotten, Beeren is so ein Ding. Das müssen wir eigentlich abschalten. Das werden wir jetzt auch langsam mal da, weil Beeren bringen uns nix. Und dann mit die Ressourcen da weg. Die können da einfach nicht her. So, und inzwischen haben wir eine 14er Durchschnittsbilanz oder Durchschnittszufriedenheit. Und das is, weil wir hier haben wir Sträucher herbaut und die müssen nur immer überall durchlaufen und dadurch kriegen die Ästhetik. Und durch Ästhetik kriegen wir dann auch nochmal einen Buff drauf, wenn ich dort sagen. Der ist ziemlich weit unten. Wo is denn jetzt? Jetzt, ah, da. Ja, genau. Durch Strauch kriegen wir, vor allem, du kriegst durch Strauch nochmal extra, nochmal einen Punkt. Und wir haben einfach bei 294 von 380 haben wir einfach das schon. Weil die da einfach immer durchlaufen. Und deswegen gehen wir jetzt dann nochmal zur Dekoration einer. Und dann gehen wir noch. Vor allem, ich hab da jetzt dann auch einen herbaut. Und da laufen so viel durch. Das glaubst du gar nicht. Ja, ich hab da überall angesetzt. Das Positive ist, es kostet nur 12 Holzscheidel. Wir haben inzwischen wieder ein bisschen Holz, also kein Problem. Und dann gab es noch dieses Dachding. Aber das ist halt eher so, weiß nicht. Das Problem ist, wenn man das macht, dann ist halt wieder so, ah ja. Den machen wir freischalten. Ja, für was haben wir die ganzen Wissenschaftspunkte? Ja, wollte ich schon. Aha, da gibt es sogar doch. Ah. Interessant. Ja, das Problem ist halt, dass bloß ein Abstand mehr oder weniger macht. Müssen wir schon da herbauen. Da vielleicht. So, dafür brauchen wir Papier, das haben wir noch nicht. Also haben wir schon mal gehabt, aber haben wir schon verbraucht, weil ich das ja bloß kurzzeitig gebaut gehabt hab. Aber ihr werdet es nicht glauben. Ich weiß nicht, ob ich euch das letzte Folge gezeigt oder nicht. Ich hab mir da so ein bisschen so gespielt. Und wie man sieht, das laufen unsere Wasserradl. Und wie man auch sieht, ist da eine Schleuse. Ist jetzt auf 0,5 eingestellt. Und es ist da einfach überall zu. Bis auf da und da. Ich glaub, ich muss jetzt wissen, ob das da immer noch funktioniert. Wenn ich da jetzt auf 1 aufstelle, dann wird dieser Flow so stark, normal, dass wir einfach mal über 200 kommen. Schaut euch das an. Ja, aber bei 250 mit denen. Aber das ist nicht der Sinn davon. Wir werden jetzt dann auch da alle Schleusen mehr oder weniger mal weg da. Alles, was zu viel ist, was zu wenig ist. Weil da wird er sowieso geregelt. Und ich weiß nicht mehr, ob wir das überhaupt brauchen da. Wenn ich sag, ich mach da jetzt auf 0. Ja. Der regelt's ja eigentlich eh. Bloß ich möcht halt da eine geregelte Höhe haben. Das ist ja schon mal das. Und wir haben halt einfach trotzdem. Ich sag ja eigentlich, sie haben bloß 90. Und wenn man jetzt hinschaut, jetzt haben sie auch bloß 90 so. Awwer des hängt halt immer, wie viel Wasser do durchkummt. Hab ich des uff eins gestellt? Na. Ich glaab, des geht jetzt eh widder uff. Des is bloß, solang des den Pegel erreiche muss, is langsam, weil's halt dann zurückstaut. Un also solang des do den Pegel Ding, dann staut sich des zurück un dann, awwer sobald des widder is, do sin mer schun bei 140, 150. Des pendelt sich irgendwo bei 150 dann ei. So. Frage is, was brauche mer jetzt für diese Rohrkolbencracker? Mir braucht mer e Mühle, ne? Mühlen kenne mer schun, hammer schun mol gebaut. Wisse mer, wie's abläuft. Mühlen, bäm, bäm. Immer zwo aneinander, bissenweise. Mache mer ganz kurz uff Pause. Ich darf jetzt aa vun owwe oder vun unne mache, awwer es macht halt einfach keen Sinn grad. Dass ma do extra sagt so, ah ja, mach do des, mach do des. Mir haben die Eisenzähne freigeschalten. Mir haben bei einer 15er Wohlbefinden Durchschnitt do angekommen. Wege die Sträucher. Musst dir mol vorstellen. Ja, wege die Sträucher un die Dächer jetzt bei einer 15er Durchschnittsding angekommen. Vun alle Bezirke. Do hammer halt einfach nur 12 grad. Do hammer, awwer wow, hammer do aa 14. Do hammer aa 12 un wie viel hat der, glaab ich, 17 oder so. Schau des mol an. Do hammer Leit, die haben 20, ne? 20. Des musst dir mol vorstellen. 20, do schäbert's do so an eini. Des is brutal. Gut. Werd irgendwann mol e Eisenzahn-Ding geben, awwer ich möcht erscht mol alles gebaut haben. So, dann hammer do Mühle, Mühle. Die Frage is, wie viel Rohrkolben hammer? Erfahrungsgemäß lieber zu viel als zu wenig Mühlen. Wisst es ja eh, wie's is. Was mache mer des nochmol weg? Des pausiere mer, des aa. Energie, en Dreier her. Wie gesagt, lieber zu viel als zu wenig, also, na, was denn heit? Ganzer Hals heit. Nemme mer do aa en Dreier her. Bäm. Nochmol Mühlen. Un ihr frocht eich so, hä, warum baut der net überall so e Ding an? Braucht ma net. Durch Übertragung durch Gebäude, was die Biber haben, braucht ma des net. So. Un dann hammer natürlich des Problem, mir brauchen natürlich e Lager dafür. Für die ganze Sachen. Dann einfach mol sagen, macht ma ungefähr mittig, is dann ungefähr do. Obwohl, mir brauchen ma zwo, ne? Un da die Ender do un do eins mache, dann kommt in der Mitte, kommen Bäckereien her. Halt, du bist falsch. Dann kommen Bäckereien her. Mache mer mol vier Bäckereien un des. Weil Bäckereien brauchen Rohrkolbenmehl un 0,1 Holz zum Backen dann halt. Rohrkolbencracker, nichts, nichts. Dann braucht ma eins, wo ma nur die Cracker drin haben. Ganz kurz. Do. Do hammer 1000 von dene drin. Was wahrscheinlich nie passieren wird. Dann brauchen ma do des, wo's Mehl hat, des Rohrkolben. Oh, Mehl. Hier. Mir haben ja in dem anderen vorn haben ma ja des Lager für die Dinger. So. Un jetzt kann ma sogar noch sagen, so, hey, wart emol. Ich kann ma ja do noch eins herbauen un sagen so, hey, tu mol do die ganzen Rohrkolben her. Weil mir brauchen ja die sowieso da. Und dann machen wir da einfach den Tausender. Und dann geht's so richtig rund. So, jetzt machen wir erstmal das zu. Wenn du sagst, einer von denen braucht 60 oder so, also 6, 12, 18, 24, 32, 40. Die zwei machen schon 150. Dann müsste man den natürlich auch noch bauen, dass wir die über die 400 drüber kommen, weil die schaffen ja bloß 300 miteinander. Wenn überhaupt. Was ist denn da schon wieder los? Braucht man einfach viel genauer an die Ding. Da, das ist nämlich das. Du hast dann auf einmal, hast dann so einen Schwung an Power da, der wo da wird. Aber nicht wirklich gebaut wird. Die zwei können kurz warten, das kann warten, das kann warten, das kann warten. Macht's mal bitte erst alles andere. Erstmal alles andere, gell? Ah, dann müssen wir den Weg da abreißen. Dass wir natürlich die Energie dra bauen können. Und wie klug ich halt auch letztes Mal schon war. Ich hab mir schon gedacht, dass ich da nur eins haben werd. Apropos, haben wir einfach gleich einen Dreier hier. Ich hab da die Option, dass ich noch nur eins herbau. So. Und wir brauchen eigentlich, was witzigerweise ist, wir brauchen nur Getriebe, wenn's Ding ist. Wenn's eine Steigung hat oder so, für die Übersetzung. Aber für alles andere brauchen wir's nicht. Also, ja. Könnt ihr euch vorstellen, wie und was. So, da. Dann, wie schaut's aus? Rohrkolben technisch 495. Ja, gelbe Teichrose ausziehen. Kannst jetzt auf das gehen. Er geht auf gelbe Teichrose. Du gehst auf gelbe Teichrose. Hä? Weil der da am Podest rum steht. Ah, das hat der gepflanzt. Aha. Okay, die eine Reihe können wir ab da. So was. So, wir brauchen mal da auf alle Fälle nur einen, der wo das da betreut hast. Der kann auch baut. Wir müssen natürlich alles bauen. Alles gehört baut, Leute. Wenn wir schon so im Vora stehen, dann ist es gut, desto mehr, desto besser zum haben. Und dann, oh Mann, mir ist gestern ganz belastend. Ich hab gestern was gefunden. Und ich weiß nicht, warum ich das nicht schon eher gesehen hab. Aber wir gehen mal zur Nahrung einer. Nehmen wir da einen Bienenstock. Und mit dem Bienenstock, das fördert das Wachstum von Nutzpflanzen. Heißt, wenn ich den da einersetz, dann wächst es da außenrum schneller. Aber wir brauchen dafür Papier. Und Papier stellen wir natürlich wo her? Genau, nirgends. Weil wir's abgebaut haben. Wie schaut's mit den Planken eigentlich aus? 600. Oh. Oh no. Oh no. Warum ist da so wenig Wasser? Oh, wie lang? 12,76 Tage schon. Oh, die halten nochmal 20 Tage oder so. Nix so gut. Oh, das ist echt belastend jetzt grad. Wie weit können die, die könnten bis zur Aussage? Aber ich kann im Bezirk nicht so weit bauen, das ist das Problem. Ich kann nicht nur weiter ausbauen, als wie ich da mit dem Weg mehr oder weniger oder mit dem Bezirk sehen kann. Der Bezirk sagt bloß bis daher. Is es do dann vorbei? Ja. Mir werden früher oder später diesen Holzding in einen extra Bezirk versetzen müssen, dass mir die ganze Fläche nutzen können. Es is so dumm einfach, aber mir müssen es irgendwann machen. Aber ich sag jetzt ganz ehrlich, Essen is wirklich wichtiger grad, als wie jetzt halt, oh, wow, ich kann do noch bissel und do noch bissel. So Holz is einfach grad so ein Luxusding, so dass ich sag, oh, ich möcht einfach das extern haben. Weil es lauft ja, aber ich muss halt schauen, dass es lauft. Ich weiß nicht, warum das auf 1 gestanden is. Das steht nie auf 1. Weil ich kann das ja so einstellen, dass da mehr drin is. Halt, falsche Seiten. Dass das so is und dann lauft das da mehr. Weil dann eben mehr einerlauft. Oder war das so? Wie man sieht. Es is halt dann einidruckt, mehr oder weniger. Ich hab halt immer die Befürchtung, wo geht das eigentlich das ganze Wasser hin? Ja, ich hätt so gern die Golems, dass ich schon Erdbagger und so herstellen kann. Das wär halt mega praktisch, aber es wird nicht so schnell passieren. Was is da los? Warum wird da nix gearbeitet? What? Ah ja, da schau her, hey, da is mehr. Haben wir da keine Leit nicht? Ja, bestimmt, oder? Ja, ja. Mal zum Water Food. Weiß nicht, wie viel das ich mit da hab. Noch jetzt Leiter drin, gell? Ja. Ich hab schon Arbeit für euch. Glaubt es mir. Glaubt es mir. Ich hab Arbeit für euch. So, das können wir abbauen. So. Muss ich sowieso bauen wegen dem Weg. Okay, okay. Das is immer noch nicht gebaut worden. Ah, da fehlen Getriebe. Oh. Unser Honk. Haben wir da Getriebe? Nee, die haben wir da hinten, gell? Jo. Bitte Getriebe umbringen. Dann bringst du Getriebe da um. Das is einfach beides voll, Alter. Ich hab keinen Platz, wo ich das drin hab, gell? Ja, stimmt, weil ich das wegbring und dann wieder umbring, Alter. Weil ich ja Vollhonk bin. Und die gegrillt, warte mal, gegrillte. Das. 500. 500, was haben wir da noch herin? Stimmt, ein Holzlager haben wir nicht. Holzlager brauchen wir nicht. Das is nicht. Sau unnötig. Für Holzlager braucht man gar nix, gell, ne? Da muss bloß einer hingehen und das fertig machen. So, was haben wir dann noch herin? Wasser haben wir dabei. Getriebe haben wir dabei. Mei High Prio setzen. Hat's do fertig? Jo, do hat's, lol, do hat's fertig. So, Rotkohlmehl. Rotkohlmehl. So, Cracker, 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 Cracker. Gut. Aber brauchen mer überall Getriebe, was? Mir müssen mit Getriebeproduktion wieder anschalten. Bam, bam. Weißt du? Was? Huh? Oh, Scheiße. Oh, no. Oh. Schmerzhaft. Ich hab gewusst, ich muss do aufpassen. Das is jetzt natürlich ultra abfuck wieder. Jetzt geht mer's Holz dann wieder aus. Wenn das wieder 1000 Jahr braucht, bis es anlauft. Warum? Jetzt kommt der mit der Dürre aa noch daher, Alter. Leck mich doch am Zickerli, hey. Wieso lauft das eigentlich do net aus? Was is do eigentlich los? Das versteh ich grad net so ganz. Hä? Kann ich jetzt vielleicht noch weiter aufbrennen? Eigentlich witzig, wenn ich so en Abbrenner do irgendwann mal. Wenn sie irgendwann so Update reinbringen, dass sie Sachen löschen müssen, weil's abbrennt. Immer nur Reibung und so. So, jetzt setzen mer das Wasser do mit dran. Haben mer do Leit, die wo nix zum tun haben? Ja. Do, einer mit dir. Das is halt so e Riesenproblem, was ich schon e paar Mal angesprochen hab. Du kannst das halt nicht gescheit ab, also. Haben mer noch? Müssen mer echt ganz kurz mal do einen auf den machen. Do aa. Wasser weiterbringen. Ganz kurz mal. Okay. Ja, was ich synchronisieren gedrückt hab. Gut. Jetzt lauft das do wieder, ne? Und das funktioniert aa jetzt halt einwandfrei. Gut zu wissen, dass das so funktioniert. Gut, gut, gut. Do muss halt ausselaufen. Wenn do nix ausselauft, dann steht's halt überall an und dann haben mer das Geschiss. Und do is es dann das Problem. Was is do drin? Cracker. Das brauchen mer. Das brauchen mer ganz dringend. Planken. Haben mer do Planken? Jo. Do würd ich sagen, pausier das nochmal. Mach das andere fertig. Brauchen mer do aa Planken? Ja, aber dann eigentlich alle do. Okay, okay. Gut. Ja, heit e bissel kürzere Folge. Wenn's euch gefallen hat, lasst e Abo do, lasst ein Like do. Mir sehen uns dann morgen wieder bei der nächsten Folge Timberborn. Also, habedere.